بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш дакъа шуьга весет до аса баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций, АллахӀ Дела шех кхерчарций, дика хилчарций цхьаьна вайца. Дала боху сийлахь хилла долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. ХӀай ийман диллина нах, аша кӀелхьардохийла, шайн догӀмаш кӀелхьардохийла аша, шайн доьзалийн догӀмаш кӀелхьардохийла аша. ЦӀарах кӀелхьардохийла аша, уьш ша латон хир йолуш йолу ханна леш къематчу дийнахь. Жоьжахати тӀехь цӀе латош заман чохь, вайн дуьнен чохь цхьа хӀума цӀе лато, цхьа коьчал еза-кх вайна, кехат хилахь, дечиг хилахь. И цӀе латош йолу коьчал адам хир долуш ду, цӀуьйнаш хир йолуш ю. Вайга АллахӀ Дала беш кхайкхам бу-кх. Оцу цӀе латош йолчу хӀуманна юкъахь хьайна тӀера и цӀе латош дӀайолош ма хилийталахь, хьайн доьзална тӀера ма хилийталахь. Онда кхайкхам бу иза. Вайга само е бохуш. Вайга хьалха дуьйна эхь мел лелош долу хӀуманна хьесап де бохуш. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шу хӀора цхьацца хӀуманна тӀехь Ӏу ву шуна, шуьга хӀоранна шайн Ӏуьналлехь лаьцна хоттур долуш ду шуна аьлла. Вайна хьехамаш беш заман чохь дукха хьолехьа, ден-ненан муьтӀахь хилар муха хила везаш ву дуьйцуш хаза хьехамаш бо-кх вайна. АллахӀ Дала иза ден-ненан муьтӀахь хилар мел чӀогӀа даздина, шена Ӏибадат дарций дихкина, ша реза хиларций дихкина, ша оьгӀазвахарца дихкина бохуша, ахьа мел чӀогӀа Ӏибадат деш далахь, да-нана реза дацахь, ялсамане яц хьуна, ялсамане ненан когашкахь ю хьуна бохуша, оцу ден-ненан хьокъехь инзар баккхий хаза хьехамаш хезна вайна. Делахь Ӏеламнаха хӀун боху? Кхана леш къематчу дийнахь АллахӀ Дала хьесап деш барт хотту заман чохь, оцу доьзалега хьо хьан ден-ненан муьтӀахь хиларий алале хьалха, оцу ден-нене чӀир йоьцур ю боху. Ахьа хьайн доьзал кхиийрий, кхио ма беззара. Ахьа ала дезарг эларий цара, ахьа некъ гайтарий царна, ахьа само йирий царна, ахьа шега бийхарий уьш, цара лелош долу хӀума, цара деш долу хӀуманна сагатдирий ахь аьлла, жоп доьхур долуш ду, шех иза хьавалар бахьана хила долуш долу дега а, нене а. Тахана вайна массарна, иза лахахь вайн имамо дийцинарг, хӀокху шина-кхаа дийнахь вайн телевизор чохь дуьйцуш хезаш дерг, цхьана денна цкъа хьехам а бина Ӏадита дезаш дац доьзал хьокъехь долуш долу хӀума. Доьзал хьокъехь долуш долу хӀума, и доьзалхо дуьнен чу а вале, ша дуьнен чохь мел ву, цуьнан тӀехь болх беш хила безаш бу. И мел жима валахь, и мел воккха валахь. Дуьнен чу валале доьзалхочун тӀехь беш болу болх. Я АллахӀ, везан Дела, хьайн къинхетам сов баккхий беркате доьзалхо ло ахь суна. Я АллахӀ, везан Дела, дуьнен чохь сан бӀаьрг белор болуш, со веллачул тӀаьхьа суна пайденна хир волуш волу доьзалхо ло ахь суна бохуша, оцу АллахӀ Деле шен доьзалхо дуьнен чу а вале воьхуш хила везаш ву. Дуьнен чу а вале. Дала шена и доьзалхо велча, и доьзалхо дуьнен чу ваьлча, бусалба динехь низам ду. Дуьххьара и доьзалхо дуьнен чу ваьлча сагатта хила везаш ву, иза доьзалца бала болуш волуш волу стага, оцу доьзална лергахь молла кхайкхар. Дуьххьара цуьнан хезаш хила долу хӀума: «Аллаху акбар, Аллаху акбар», – аьлла, Деле кхайкхар, Дела воккхавар дешнаш хилийтархьама. И доьзалхо дуьнен чу ваьлча, оцу доьзалхочун да, ден доттагӀий вовшах а бетталуш, кӀант вина-кх, хӀокхахь даздийр ду вай, иццахь даздийр ду вай, хӀокху ресторане гӀур ду вай, вукхахь гӀур ду вай бохуша, дуьненан хьесапехь вайна массарна а ма хаъала, хаза нехан санна даккхий Ӏеса хӀумаш лелош. Къаркъа чу а дуттий такан чу, вовшийн таканаш тӀе а детташ, Дала муьтӀахь войла хьуна, Дала дукха вахавойла и бохуша, доьзалхо вазвеш Ӏа. АллахӀ Дала вайгара лоьхуш дерг и дац. АллахӀ Дала вайгара лоьхуш дерг и доьзалхо хьайна велча Ӏакъикъат де боху хьоьга. КӀант валахь ши истох буьйр бу ахь, хьайн аьтто балахь, йоӀ елахь цхьа истох буьйр бу ахь. Суннат ду иза. Далла хьасталур ву хьо, и Ӏакъикъат дерца. Оцу Ӏакъикъатан тӀе сагӀина цхьадерг дӀадаларций, чугулбаларций, да валахь, да, деда, ден вежарий, хьалхара лераме болу нах чугулбелла. Цара и доьзалхо дуьнен чу валара баккхий беш, аса доьзалхочун гӀоле хила йолу цӀе хоржуш, гӀоле хила йолу цӀе туьллуш, телевизор чохь шайна хезна йолу хаза хила йолу цӀераш сатоьхуш дӀайоьдуш йолу кинох тера. ХӀара цӀе гӀоле хила ю-кх, хӀара цӀе лераме ю-кх аьлла, шен къоман юкъахь йоьдуш йолу цӀе, я бусалба динехь цхьана пайхамарш тӀера, я Къуръан чохь хьахийна, я цхьана сахьабаш тӀера, цхьана лераме хӀуманна тӀера схьаэцна, лераме цӀе туьллуш. И массо а белхан тӀехьа аса доьзалхочунах беркат шена хир дацара те бохуш, чӀогӀа леррина лела везаш ву. И доьзалхо кхиа волавелча, и кхуьучу заман чохь, и мел жима валахь, буьйсанна кхерало, воды-моллина тӀе а воьдий, жайна даккха гӀерта, буьйсанна кхерало, ден-ненан гӀайбан кӀел урс дуьллу, буьйсанна кхерало, денахь кхерало, цхьамма кӀормадарш хьокху, цхьамма сингаш ягайо. Дала вайн Къуръан доссийна. Къуръанех теша ду-кх вай. Къуръан деза а деза-кх вай. Къуръан Дала дарбан ду боху. Къуръанех дарба ду Дала бохуш ду. Иза Къуръан деша а деза, шен доьзална дарба лаха деза. Да, нана. Фатихьат, суратул Фатихьат деша ца хууш цхьаллиг цхьаъ вай хила йиш йолуш вац. КъулХУ деша ца хууш цхьаллиг цхьаъ вай хила йиш йолуш вац. Къул аӀузу би роббил фалакъ, къул аӀузу би роббин нас деша ца хууш цхьаллиг цхьаъ вай хила йиш йолуш вац. Аятал курс деша ца хууш цхьаллиг цхьаъ вай хила йиш йолуш вац. Вай цӀахь болу зударий, йоӀарий, йижарий бу шуна буьйцуш. Вай ирх-ворх хууш хила дезаш ду. Массарна нах хууш хила дезаш ду уьш. Уьш деша а деза аса доьзалхочун тӀехь. Кхеравелчий, ца кхеравелчий, дӀавуьжучу хенахь, гӀоттачу хенахь, тӀе мох тухуш, тӀе Ӏа тухуш, Дала доссийна хила долу Къуръан иза доьзалхочун тӀехь деша а дезаш, везан Дела, Ӏалашвехьара, везан Дела, массо а вочу хӀуманах Ӏалашвехьара, везан Дела, шайтӀа жинийн балех Ӏалашвехьара, везан Дела, везан Дела, хьоьга вон стаг хьажехь, хьахайош волу стаг хьоьга хьажехь, везан Дела, ма хилийта, хьоьца лар ву-кх аса. Хьоьга доьху аса, я АллахӀ, везан Дела, бохуш, и доьзалхочун дарба АллахӀ Деле лоьхуш. Къуръан дешарца, малуш долу хи хьалоций, тӀе Къуръан доьший шена хууш долу, и хи малуьйтуш, цуьнан хи малош заман чохь, и хи цуьнан син тӀе тухуш. Къуръанца дарба лаха дезаш ду вай. Беркат ду и Къуръан. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цомгуш хилла заман чохь, пайхамарна сихьр лелийна заман чохь, Дала ши малик доссийна, цхьаъ коьрте, цхьаъ кошка хаийтина, вайна масал эцийта, хиллиг, леллиг хӀун ду, иштта газбуршалла лелийна, хьан лелийна, хьан гӀо лелийна, мичахь дӀадоьллина ду, оцу гӀу чохь дӀадоьллина ду. А баха-бахана и хьа даккхийтина, ворхӀ шад бина, 11 шад бина болу тӀериг. Цхьацца шад, Къул аӀузу би роббил фалакъ, Къул аӀузу би роббин нас бохуш ши сурат. Цхьана чохь ялх аят, цхьана чохь пхи аят долуш долу. И ши сурат деша а деш, хӀора аятца цхьацца шад сихьр дӀа а йолуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дарба леха, вайна масална дина ду иза. Вайга и дарба лахийта. И Къул аӀузу би роббил фалакъ, Къул аӀузу би роббин нас, хӀора къонахчо, хӀора денахьа масийтта шена доьшуш хила дезаш ду, шен доьзалхочун тӀе доьшуш хила дезаш ду. Мох тухуш, Ӏа тухуш цуьнан, вай дӀадуьжучу заман чохьа, вай наб кхетталца, АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим олий ларло оцу шайтӀанехь. Наб кхаьчча дахам дац вай. Наб кхаьчча вай карара массо а хӀума дӀадаьлла. И наб кхетале ларлуш ду вай. Пайхамар хьеха а хьеха вай. Тух-тух аьлла куьйга тӀе дай туй-тухий, КъулхӀа, Фалакъ, Нас доьший, хьан дегӀа тӀе куьйгаш хьаькхий, кхузза и болх бан дӀавижи. Оцу шайтӀанех, оцу жинех, вочуллах хьуна иштта тӀе ца даийта, хьо Ӏалашвеш ву хьо. ТӀем тӀехьа хьуна тӀе ца кхетийта тӀеюхуш йолу хӀума санна, тур санна, хьуна дарбан доьшуш ду хьан иза. Иштта и доьзалхо Ӏалашван везаш ву, жима волчу хенахь дуьйна дӀа, Деле дегӀа а доьхуш, и кхиа заман чохь, кхуьучу заман чохь, цуьнан дӀавижош заман чохь, ла илаха иллаллахӀ олуш, пайхамарна салот дуьллуш, баю, баюшки, баю бохуш, дӀа а ца дижош и бер. Цуьнан Къуръан аят доьшуш, ла илаха иллаллахӀ бохуш, пайхамарна салот дуьллуш, марздан дезаш ду и бер дӀадижа, и бер гӀатто. Муьлххачу хӀуманна тӀехьа, оцу берган, лерган даима хеш дерг яам яош заман чохь, и бер доьлхучу заман чохь, и хьаьвзачу заман чохь, и охьадуьллучу заман чохь АллахӀ Делан цӀе йолуш. Вай Дала Ӏалашве хьо, вай Дала къинхетам де хьо, вай Дала диканиг де хьуна. Я аьлла, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим, Дала мукъалахь, хӀара пайденна хир ю хьуна, хӀара диканна хир ю хьуна бохуш, оцу нанас массо а хӀуманна Дела хьехош, Дела хьехош, Дела хьехош, кхио везаш ву и доьзалхо. И доьзалхо кхуьучу заман чохь уггар хьалха цуьнан Ӏамош долу дешнаш, уггар хьалха цуьнан марздеш деш Делан цӀе яккхар. Бисмал алар, пайхамарна салот дила алар, Дуьнен чохь вай цхьа дешнаш Ӏама а дой цара, и аьллачунах даккхий а деш, галдаьлла долуш долу дешнаш Ӏамош, чу веанчуьнга и алал бохуш, ала а олуьйтуш, цо и аьллачунах баккхий а буьйш, бела а буьйлуш, кхин а хӀун деш дац и бераш. Къуръан тӀехь, пайхамар хьадис тӀехь само йолуш кхин хӀун деш ду уьш. Кхеттал и бераш догӀу заман чохь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 6 шо кхаьчча, 10 шо кхаьчча ламаз дан Ӏамаде аьлла цара. 6 шо кхаьчча, 10 шо кхаьчча ламаз дан Ӏамадар хӀун ду? Хьала охьатаӀа Ӏамадар ду? Дац. Ламаз Ӏамадар ду, ламазца догӀуш дерг, ламазца ца догӀуш дерг Ӏамадар ду. Ламазца бегӀал дерг, ламазца бегӀал доцург ду. 6 шо кхаьчча, 10 шо кхаьчча оцу беран тӀехь онда къа ду хьегадеш, беро хӀума хьалоцу хан ю, хӀара мегаш ду, хӀара мегаш дац. Пижа ботт мегаш дац, хабар дуьйцуш нах бакъдерг дийца дезаш ду, хьан накъосташна юккъехь хӀума дӀадерзо гӀерта везаш вац, мел къаьхьа делахь а ма-дарра дӀаала дезаш ду, хӀара хьан динера аьлча, ца хаьа, пижа ботт мегаш дац, ас динера ала дезаш ду бохуш, и жима долчу хенахь дуьйна дахьа, доцург дийца эхь дуй хаийта дезаш ду иза беран. Доцург дийца эхь дуй хаийта дезаш ду. Оцу ламаз дан Ӏамош шайна цуьнан царний, цуьнан дахарехь мел оьшур долу хӀума ду вай цуьнца Ӏамо дезаш дерг. И бер вайна ма хаьа, жима доцучу нах кхетам чӀогӀа бу цуьнан. Мозга хаза нехан санна хьалоцуш ю цуьнан. 6 шо кхаьчча, 7 шо кхаьчча, дагахь Къуръан хууш дукха бераш ду вай. Къуръан дагахь хууш дукха бераш ду. Вай и хан эрна яхийта езаш яц. Юьртахь, махкахь мел лелаш долу хӀума доьзалхочун дийца дезаш ду. Вай оцу доьзалхочарна хӀума дуьйцуш дац. И доьзалхо кхуьучу заман чохь цо дега цхьа хӀума хаьттича, зола хьан нене хьажа олу нана тӀе вогӀуьйтуш, нанас цхьа хӀума хатта тӀедеанчу хенахь, дан мукъа волу вижахьаш ваха дега хатта олу дена тӀе догӀуьйтуш. Хаза нехан санна дӀа а сах а ваьккхуш и бер, оцу берана воккхачу стаге хьекъалца, кхетамца ахь къамел деш санна, къамел дан дезаш ду оцу берига. Керстанах, тхо дуьнен чохь пайде мел хила долуш долу хӀума хьаэцна, шайн низаман лелош ду, церан цигахь Дала аьтту беш бу, цара и низам лелош долу дела. Тхо дуьнен чохь Дала къинхетам массарех а бина. И низам лела ца до вай. Цундела вай бераш, хаза нехан санна а, уьш цу санна кхуьу. Дас аьлларг ца деш, нанас аьлларг ца деш, пайденна а боцуш, акхарой кхуьуш санна кхуьуш. ХӀунда аьлча шен хенахь дан дезарг, ала дезарг цаьрга дӀаолуш доцу дела. И доьзалхо кхиъчу заман чохь дас, и доьзалхо кхаа хӀуманна тидам бан беза, къаьсттина божабер делахь. Къаьсттина божабер делахь, кхаа хӀуманна тидам бан беза. Хьалхарниг ишкол ю. Вайна ма-хаъара, бер ишколехь ах де дӀадолуш ду. Ах де ишколехь дӀадолуш ду. Ишколехь бер цӀа деъча, оцу берийн цӀахь домашний йойтуш, цо йо ца йо хьожуш, цул тӀаьхьа и бер маьждиге доуьйтуш, цул тӀаьхьа и бер спортзале догӀуьйтуш. Ишкол, маьждиг, спортзал. И кхаа хӀуманна шен доьзалхочуьнга хьалацийтахь, жима долчу хенахь дуьйна, иза кхаа хӀуманна тӀехь шен доьзалхо само еш дас хьа а валавахь, оцу дена пайденна доьзалхо хир ву иза, хьарца лела агӀо а хир яц цуьнан, гӀопал хила агӀо а хир яц цуьнан, шен доьзалхочо хӀун ца эр ду агӀо а хир яц цуьнан. Ша маьждиге вогӀучу хенахь шен доьзалхо маьждиге вало веза. Мила ву вайх Ӏуьйра ламазе ван йиш йоцуш? Мила ву вайх Ӏуьйра ламазе ван йиш йоцуш? Денахь йиш ца хилчи. Вайна хуьлуш болу цатам, вайна хуьлуш болу сингаттамаш берриге вай леларло бахьана долуш хуьлуш бу. Вай сема ца хилар бахьана долуш хуьлуш бу. И доьзалхо кхуьучу заман чохь и нана хаза нехан санна хьекъал долуш хила езаш ю иза. Хаза нехан санна доьналла долуш хила езаш ю иза. Оцу нанас, оцу дехой, шен марзхой хуьлу цуьнан, берийн дехой, хаза нехан санна лара безаш бу цо. До шен цӀахь волу шен да-нана санна, шен йиша-ваша санна, хаза нехан санна лара безаш бу цо уьш. И доьзалхо кхуьучу заман чохь, оцу доьзалхочо цхьа доьххиг дича, да цӀа валий, и доьзалхо кхоьруш валахь, ма кхера, хӀума дийр дац хьуна цо бохуш, шен доьзалхо оцу хӀуманна Ӏамо везаш вац цо. Шен доьзалхо, хьан да чу веача хьалагӀатталахь, хьан да чу веанчу хенахь чӀогӀа вист ма хилахь, хьан да чу веанчу хенахь чохь кхин стаг волуш тӀе ма гӀолахь, хьан дега хӀара ма хатталахь, хьан дега и ма хатталахь, хаза дац хьуна, эхь ду хьуна. Бохуш, и деха хила ма-веззара да стаг вуй хоуьйтуш верг нана ю. Оцу нанас нагахь санна шен хенахь и доьзалхочуьнга дӀадала дезарг дӀа а делла, и да да вуй хаийтахь, и доьзалхочун дена юкъаметтиг хир ю. Хаза нехан санна. Нагахь санна оцу нанас оцу ден хьокъехь долуш долу хӀума чохь доьзалхо кӀелхьара вохуш, дех лечкъа а деш дуккха а хӀума, оцу дега хӀу ала а олуш, цо хӀума дийр дац, цуьнан хӀинца дислур дара иза, бохуш, и доьзалхо кхиавахь, и доьзалхо баккхий хир бу. И доьзалхо баккхий а хилла, шайна юкъарг лело буьйлабелча, тӀаккха оцу нанас аьлларг дийр дац цара. Оцу ненан куьйга кӀелара и доьзалхо дӀабевлча, тӀаккха оцу нанас дегехь накъост везар ву. Оцу нанас тӀаккха эр ду хьанех, хьо ма вара хӀокхеран да, хьажахь, дола дехьа, алахь цаьрга, сацахь, суна ца совцу уьш аьлла. Нанна лиъча хенахь хилалур вац деха стаг. Нанна лиъча хенахь хилалур вац. И да стаг вуй, хьалха дуьйна хаийта дезаш ду. Хьалха дуьйна самаваийтийта дезаш ю. Оцу дас шен юьртахь мел хуьлу долуш долу хӀума чохь доьзалхошка дуьйцу дезаш ду. 13 шо кхаьчна валахь, 15 шо кхаьчна валахь, 18 шо кхаьчна валахь, 20 шо кхаьчна валахь, бен дац. Хьажал хьанехо диниг. Эхь ду хьуна иза. Мел чӀогӀа юьхь Ӏаш хӀоттий цо шен да, мел чӀогӀа юьхь Ӏаш хӀоттий цо шен нана. Халла кхиийна волу доьзалхо, хьо ва ма варийла хьо бохуш, хьол тӀе да-нана даьхкира цо шен. Юрт хьалха, шен гергарчарна хьалха, мел чӀогӀа эхь-бехк кхийтий царна, мел чӀогӀа кийра кхехкаш бу церан. И доьзалхо воцуш хуьлуьйтур дара цара шаьш бохуша, и цо дина долу ледар хӀума, осал хӀума масар эца иза. Дика хӀума нагахь санна цхьана юьртахь цхьаьнгара даьллехь, хьажал хьанехо. Делан къинхетам бу иза, цо диниг хьажал. Мел доккха беркат ду иза. И волчарна мел доккха беркат ду иза. И мел вайшарна мел доккха беркат ду иза. Доьналла хилла хьуна цуьнан. Эхь-бехк хилла хьуна цуьнгахь. Ийман хилла хьуна цуьнгахь. И тайпа хӀума ду хьуна къонахчуьнгара дала дезаш. Мел боккха бохь бу цо биниг бохуша, массо а агӀо аса доьзалхочунна хазнех санна. Хазнех санна. Вай хьалха дӀаяханчу заманашкахь вай дайша доьзалхо кхиош хенахь, доьналла долуш яхь йолуш стен хилла? Стен хилла? ХӀара тайпа хӀумаш чохь, урамехь, куьпехь хилла. Общественный институт хилла, оцу общественный институто Ӏамош хилла, и бераш чохь долу ден-ненан Ӏамбан карах ца даьлча, хӀинца дӀаяьлла иза. ХӀинца массеран чохь дисна иза. Чохь болчара еллиг бен яц иза доьзалхочун, амма чохь болчара хӀума ца елча къа дац церан. Тахана хазнех санна самаве езаш ю вай, хазнех санна самаве езаш ю. Тахана дуьнен чохь цаьрга вай бӀаьрг белабайтийта, вай деллачул тӀаьхьа вай бӀаьрг белабайтийта къахьега дезаш ду вай. Дала Ша реза волчу кепара вайн дуьнен чохь бӀаьрг белор болуш, эхартахь вайн пайда бийр болуш доьзалхош лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.